Ado nan kuda kecek, Kang? Ado dah. Duduak dulu. Odam. Udah. Kok pindah awak ka Payakumbuah lai baa nyo? Baa anu, Dam? Baa tu dah. Yo, bitu eh. Kok mandeh awak lah tiado namo. Kok uda namo kini yo ndak ado karajo dah. Mancaliak lah iko ah, porak kito ko. Ditanam ubi ndak ado nan manjadi. Ma tu kok pindah ka Payakumbuah lai baubah untuang eh. Baa pandapek Adam kak? Kalau dek Adam namo dah, yo tasarah dek Uda jo. Ma nan kelok untuak kito baduo jo lah dah. Ayolah. Kok bitu nyo Adam namo deh. Ah, komen lah barang ka rumah lah, pi lah. Komen baju-baju. Ah, bisuak barangkek kito lai. Jadi dah. Deh, yo lah lamo Uda ndak manjakan kaki di kampuang ko, Da mah. Iko nan Payakumbuah ko, iyo nan lah lamo bona Uda ndak ka iko. Iyo tu, Da. Iyo alun pernah Adam sakalipun iko, Da. Iko kampuang tu, Da. Iyo, Dam. Iyo. Iko nan Kampuang Mandeh, eh. Lah taragak bona Uda. Di siko bona awak banyak sapasukuan mah, Dam. Iyo tu, Da. Indak tahu Adam, Da. Iyo, Dam. Tu bona, Da. Iko nan rumah Mandeh ko dulu, Dam. Katiko Mandeh marantau ka Bukittinggi, rumah ko nan tingga. Jadi, katiko kito baliak ka kampuang, ka Payakumbuah ko, kito unilah rumah Mandeh ko dulu baliak. Jadilah, kalau iyo baitu, Da. Eh, Dam, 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 Dam. Latakanlah barang ka dalam dulu lah. Latakan lem ka dalam dulu. Uda ka pai ka tompek rumah kawan Uda balakang ka dulu ah. Ah, sudah tu, pailah caliak kampuang awak ka dulu ah. Atau dapek kawan baru, eh. Jadilah. Lah, Uda pai dulu ah. Jadilah. Yo rancak kampuang Mandeh kiro, eh. Udaro pun sajuak. Pai cari kawan baru umuahnyo ke. Ko jadi putai kampuang Selayang umuahnyo ke. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam. Duduaklah, kawan. Asiang bana wajah kawan yang nampak dek awak ah. Raso sakali awak pernah nampak tu. Eh, iyo, Da. Awak baru pindah dari Bukittinggi, Da. Awak pindah ka siko jo uda awak. Oh, di ma tingga tu? Awak tingga rumah sabalah ko, Da. Di balakang ko? Iyo, Da. Jo sia uda tu? Uda awak Usen, Da. Eh, Usen. Ko lah salamo iko kito mota, wah, alun kenalan awak mah, Da. Namo awak Adam, Da. Awak mota. Adam, Da. Dani. Adam, Da. Dino. Ah, karajo kawan Bukik, kawan. Jan katuju lo kawan kini, kawan. Eh, indak lah. Ndak ka dapek dah kawan, eh. Uda cek leh, disegoni lo di kampuang. Kan iyo nak, Ben? Ben! Mapo janta? Lisa. Dari ma ini? Ndak ado lo, Da, dari tampek etek. Ah, iyolah. Pailah tolong Mak ka dapua kini nah. Jadi, Da. Azim! Azim! Yo, Mak. Tolong Amak ciek ambiak lado ka lapau. Nyak sawik pulo, ah. Ndeh, Amak lai, Mak. Baa deh nak jantan Amak suruah bali lado ka lapau, Mak? Anak gadih kan ado deh. Bialah, Mak. Aini sia lah pernah bali. Nah, jadi, pi bali lado ajo dih, jan ka ma lo. Beko bang uda kau. Pi bali lado ajo lah kau ini. Jan bali lado pulo kau. Indak, Da. Allahu Akbar, Allah. Salam. Uda ka batanyo ma, Diak. Rumah sajik dakek ma di siko? Masalahnyo, Uda dek baru pindah ka siko baru. Oh, Uda nan baru tingga yang di sabalah rumah gadang tu? Ah, iyo, Diak. Namo Uda Adam. Iyo, Da, awak Aini. Kalau musajik, luruih se Uda ka muko, beko belok kiri di muko tu sarobok tu mah. Eh, iyolah, Diak. Makasih yo. Uda pai dulu. Iyo, Da, samo-samo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ko lah Mona tu, eh, biar, eh. Ah, sabana manggalona jo akang kini ka? Sabana akang. Tahu, Jang. Di pangona den Cik Lisa jak dulu. Apo pangona den, Jang, lai? Olah, den gaduah nyo. Yo baik nyo, cantik. Anyang lai dah. Deh. Dak ka dapek eh, dang, neh. Ni kan gagah, Jang. Yo gagah mandi jarang. Iyo. Kama ini? Ko ka pulang, Da. Kalau Da antaan pulang. Eh, ndak usah doh, Da. Dek ko lain pulo kecek urang beko. Eh, ndak baa doh. Lagian Uda ado urusan lo dakek arah rumah ini ko. Kalau lai ado urusan, Uda, lah samo-samo se kito pai. Awak lah sikit dah. Caliak dang, Ben. Adam lah karajo lah ka ngaduah ini lo dah. Aini, Aini, Lisa dulu pulang yo, banyak urusan di rumah. Jadi, Lisa, hati-hati. Iyo. Cubolah urusan Yuda, nak bih ja. Diagiah batah batitih je. Ang lai, Ben. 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 Ben, Ben. Mang Ben. Kama, Lisa? Ka rumah, Da. Ah, Babang Beno antaan pulang, nak? Indak, Da. Ah, nan salah den nak ko, gah. Den nak nomor nak urang den. Adam lah. Masuak lah. Adam. Weh, awak manuang duit tu. Mang Ben. Halo. Kok duit saya? Tenang hati, Bang. Baja. Oh. Cek jo apo kan, eh? Eh, ini, eh. Kan nak jadi sanak. Dah. Eh, eh, ini. Iyo. Ko sadang mancubo baru lah. Ini yo bisa kan babola kan. Ketek deh lah. Tahu kan, makan muncuang uda nyo deh. Kanai patatah patitih deh, cek. Den jak itu je kalian. Support awak sinik mah. Ko ndak. Iko yang terbaik untuk kawan-kawan. Kawan ndak tu uda deh. Ko contoh ha. Beno kan, tanyo lagi nyo. Banyak dulu mangaduah si Aini dah. Tu dak pindah awak ka Lisa. Pindah ni Lisa, pajakan gigi ya. Dek muncuang uda nyo. Ngoku. Den ngecek yo nyo, den sabagai urang siko, den tu tahu bana lah sejarah kan. Ya dah, diusahoan dulu dah. Di ma katibo jo lah. Oh ya, sini. Kalau itu, berjuang lah. Ah, Ben, buat leh. Masuk ni. Bisa ngicek tu. Tu Uda Adam tu. Iyo, samo Uda Adam tu. Inyo ngajak Aini pai main. Eh, iyo, bilo tu? Bisuak. A yang mambuek Aini tertarik jo Uda tu? Uda tu elok, cek lai rajin pulo ibadah. Masuk, masuk, masuk. Akang ni. Aduh, aka dah. Dah pai kujo ang. Ah, kujo ang salamo ang tahu nak. Ah, kujo ah. Iyo. Ang, ah, kujo ang ni. Den tahu kujo ang ni. Bara kali ang nanyo ka den patang. Tahu jawek itu ni. Ma tahu bisa ang rubah pikiran ni, ya. Iyo, ba. Buntu aka den inyo. Dek Lisa kah? Ha, ba, ha, ha. Jan bucin ang lai. Den ibo den jadi nasib ang sabananyo, tapi ang gigih tu. Wak lagi jantan harus berusaha, dang. Ha, bah. Ndak tantu urang ni. Siko ang kiro, Idan. Payah mancari ang rumah. Den lah payah mancari ang ka rumah ta. Ngang cari, Dan. Apo mah? Ni ka nyolong undang. Ngang undang dah. Ah, jadi. Ni ka pai main ni, ni, ya. Ni undang den lah kang bawa tu. Kan di undang den dek undang ko, bah. Modal. Tak apa, santai. Sulang den tumpang kali. Dah, dah. Dah tumpang den lah. Tumpang lagi tu. Suara pakai nak kau. Ndak, suah lah tu. Di rumah. Tumpang sulang jadi. Oke lah, ndak, tapi elok-elok lang ni. Sebenarnya. Isi minyak ya? Isi sayo lang. Ado minyak dah, jangan dak lu isi dah. Sulang undang ni. Hah? Tadi kunci situ. Hah? Sampai lu. Dah, Bek? Ya. Sumpah, mana, mana, mana. Tu tutup pintu, tak tukar. Bang, kita ada, Bang. Jangan gas dak? Wah, ada tu. Angki kau ni. Tak ada, gerotong ah. Kira ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuklah. Jadilah. Ambo Adam dah. Ambo Azim. Ah, mukasuik Adam ka siko? Mukasuik ambo ka siko, ka mambaok adiak Uda pai main sabanta, Da. Ka kona Uda? Adam ko anak sia? Ambo anak mandiang Tek Marni, Da. Ambo lah lamo di Bukiktinggi. Jadi, ambo baru pindah ka siko, Da. Oh, Tek Marni. Iyo, Da. Iyo, iyo, iyo. Raso ingek den namo Tek Marni tu ah, ndak asing raso Uda deh. Aini. Iyo, Da. Pi ambiak aia minum lah. Ado tamu ko ah. Yo, Aini ka solat dulu, Da. Ah, iyolah. Pilah solat dulu lah. Potang ko, a karajo di Bukik, Dam? Kalau karajo ndak manantu ajo, Da. Mangkonyo ambo pindah ka siko jo uda ambo, Da. Sia namo uda Adam? Namo uda ambo Husen, Da. Oh, si Husen. Iyo, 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 iyo. Minumlah, Da. Siap-siap Aini santa. Jadi. Kan indak ba Adam pai jo Aini sabanta, indak, Da? Jadi. Tapi jan lamo-lamo pulang, nak. Indak, Da. Sabanta, Da. Pai wak lai, Da? Jadi. Da, kami pai sabanta, Da. Aini pai dulu, Da. Yo. Elok, Da. Iyo. Yo ndak asiang namo Tek Marni di den raso dah. Cubo den coliak Ranji santa lu. Fatma, Rusnawati, Rusmani, Ahmad, Nuraini. Kan iyo dah. Yo ndak bisa dipadian lagi. Mak, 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 mak. Sekolah mata. Sekolah mata. Model iko, Mak, ah. Lai tau Mak si Adam iko sabananyo? Barek itu partanyaan ang, Sim, eh? Si Adam itu, Mak, eh, anak bidang Tek Marni. Etek awak, sasuku pulo jo awak. Den coliak urang kaduo ko, alah ado raso-raso suko, Mak. Yo ndak bisa den bian mereko lai, Mak. Buek-buek bulu suku, Mak. Astagfirullahalazim. Iyo, eh, nak. Tolong ang kecekan ka urang baduo tu, Tek, dih. Maso awak sasuku, malu awak jo urang kampuang beko, nak. Ah, jan sampai urang tau lo urang kampuang beko. Jadi, Mak, biko den kecekan ka urang tu. Dek Azim ndak tuju pulo mereko deh. Masuak kau ini. Ang Dam, pulang lai. Tu baa lai dah. Aini lah talanjur sayang ka inyo. Ndak bisa! Adaik basandi sarak, sarak basandi kitab pulo. Sarak mangato, adaik mamakai. Salamo gunung barapi tagak manjulang, adaik ko ndak lakang dipaneh, ndak lapuik diujan. Paham kau ini? Mambuek malu suku kau. Manga Aini maajak Uda sarobok di siko? Wak ndak bisa malanjuikan hubungan ko lai, Da. Baa tu, Aini? Apo Uda ado salah ka Aini? Kalau iyo, elok jalehan, Aini. Ndak ado yang salah antara awak baduo doh, Da. Adaik yang mamisahkan kito. A mukasuik Aini sabananyo? Ndak karati Uda dek Aini. Jalehanlah kabake Uda, Aini. Bukan kito nan salah, Da. Dek adaik mangko kito ka bapisah. Yo baa lai, Aini? Uda lah tanjua sayang ka Aini. Yo ndak bisa doh, Da. Awak tu sapasukuan. Amak Uda tu etek dek Aini, Da. Kini lupoan se lah Aini lai, Da. Bakcando bungo kambang tak jadi, sanang di muko usai baranti. Cinto nan suci babuah mati di muko adaik, kito sudahi. Uda sayang, rilakan denai, tak mungkin kini kito jalani. Kasiah baampun, pagi datang bahujan. Dek harok paneh ribuik guruah nan tajalan. Kasiah kito, kasiah talarang. Ondeh dah sapasukuan, maafkan denai, bukan kito nan salah. Dek adaik mangko bapisah. Manga siko deh? Awak taragak sarobok jo Aini, Da. Ado carito sarobok Aini ni, Da. Untuak nan tarakhir kali lah. Tak bisa. Kan ang tahu nan tajadi kini nak? Ha? Lai, Da, lai tahu awak, Da. Lau bilang jo adaik. Lai, Da. Tara ko nak minang ang. Koyang lah. Rangkiang kini juo. Jadi, Da. Permisi, Da. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, topek bonang sarobok di siko. Ha, bajak ndak, Zim? A nan tajadi? Deh, batanyo juo ang lai, eh. Tunggu dulu, Zim. Tunggu dulu. Basoba dulu, dih. Nyo nan namo masalah, geh, eh, harus disalasaikan jo kapalo dingin. Ah, kini caritokanlah ka den, a nan tajadi nan sabona, geh. Adiak ang jo adiak den manjalin hubungan, itu ang nak. Samantaro ang masasuku jo den. Ang Caniago, den Caniago lo nak. Kalau itu yo ndak tahu manahu den dah. Sujak bilo lo? Ka basipoka jo ang tu. Ndak tahu manahu ang dah. Kini mode iko jo lah deh. Ang aja adiak ang, den aja adiak den. Ngarti ang kan? Jadilah, Zim. Kalau iyo mode itu kecek ang, bia den tanyoan ka adiak den lu. Kalau iyo nyo adiak den, den aja adiak den bisuak pagi. Sorang lah. Kini ang aja adiak ang deh. Jumpo lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, ang lai dah. Ado-ado ko jo ang, eh. Ah, jan tapikia dang nai, Dam. Kan lah tahu ang sulik boluik sabonanyo. Ah, pokok masalah nan sabonanyo kan lah tahu ang. Nan namo kumbang iyo ndak saikua doh. Ko nan bungo iyo ndak satangkai doh. Indak dapek dang di kampuang amak kito ge, ha. Kok di lua bisa ang cari. Banyak lai. Kok nan sabona-bona den kaji ka ang, iyo banyak lai. Bisa ang mandapek nan labiah daripado inyo. Yo, tu kabanyo dah. Den ka kumbang nan saikua dek den, kok ati. Jan ajak apo ang kini nampak den. Ajak batang kayu lapuak, eh. Ka ateh ndak bapucuak, ka bawah ndak burek, di tongah-tongah makan galo-galo pulo. Kamari bedo ang nampak den kini, ang adiak den. Nan namo masa depan ang deh, panjang lai. Jan deh tagak dek iko baronti pulo ang maadokkan iduik ang, eh. Yo, kalau masalah iduik namo kini ge, kan lai udah usaho namo kini awak marubah iduik namo deh. Yo, kok nyampang, kok tasayuk dek udah namo maubah iduik awak baduo namo deh. Kok lai tasampai dek ang. Itu kondak ati udah kini, ya. Tapi kok patah pucuak ang dek gara-gara masalah nan tajadi kini ko, ha? Nan dek udah pribadi, ah, nan udah ang maraso kecewa, yo. Ibo ati apo lai? Ang inok-inok ni lah. Agak, mandeh, apak, nan mancoliak maso depan ang taragak, mancoliak maso depan ang cerah. Sonang ang. Ang inok-inok lah kato-kato udah ang, eh. Kok lai ka ang cerna namo, alhamdulillah. Kok indak, ka baa pulo nyo den lai, ang lah godang. Dan, Cidang Adam. Mangan. Sia lah rusuah tampang nan ibo den nyuliak ni. Baliak ibo, kan udah tu. Ndak tahu carito dah. Nah? Inyo sapasukuan jo Aini, Dang. Serius, ah? Itu ang ndak tahu. Sapasukuan? Iyo, ang ndak update ang dah. Samo-samo urang Caniago? Aduh, ampun dah. Tambah babayo, Mak. Ibo baliaknyo. Situ lah. Kau matang siko lo? Tak siko lo. Oh, Sen. Eh, Dani. Dan. Deno. Ayo. Apo jo ang bikin lai, Dam? Ndak usah lah ang masih baru ka inyo se lai, Dam. Eh, iyo, aduh, patang den danga kaba lah. Aini deh lah, pai lo di kampuang. Antah ka Jawa, antah ka Medan nyo lah. Kok lah pai? Tambah tinggan den dek bulan jiwa den ni. Lah bara, partamo ang tibo siko den lah ngecek ka. Yo banyang. Ati den lah jatuah ka inyo. Banyang lah dah. Yo ndak bisa deh, Dang. Ang sasuku. Kok ndak baranjang di kampuang den. Alah, Redam. Adat yo ndak buliah disalahgunokan, deh. Adat, nan namo adat, namo yo ado baraturan, ado undang-undang. Ndak namo dikorehkan ati awak di adat ko, deh. Ang inok-inok itu, Dam. Buliah. Ben. Ambiak, ambiak kambia, Ben. Ambiak, ambiak. Bariko lah dah. Adam yo ka pulang ka Bukittinggi dah. Uda kalau di siko, di siko lo dah. Tak bisa Adam batahan di siko lo dah. Di satiok suduik kampuang, mambayang jo rupo Aini di kupak mato Adam dah. Tolok Adam di siko dah. Bialah Adam pulang ka Bukittinggi. Lah bapikia panjang dulu. Lah inok-inok imbau nah. Yo, kok ka nyampang baliak ka Bukittinggi namo deh. Yo uda, ndak lo dapek malarang namo deh. Nan uda pribadi yo namo, yo ka batahan di kampuang eh. Tapi uda kok yo ka pulang Adam namo, ka Bukittinggi namo eh. Uda palopeh. Yo, ciek pasan uda nyo. Dangalah uda lu. Ciek pasan uda nyo. Nan badan jo ati tetap jago-jago. Ko nan ciek. Lah, Uda ciek itu pasan Uda nyo. Dih. Tak talok doh awak siko. Mambayang jo rupo Aini tu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lah jadi Aini pulang bisuak? Lai, Da. Ah, kalau jadi bisuak pulang, bia Da japuik ka bandara yo. Jadi, Da. Ah, jadi. Tapi elok-elok se pulang mah. Jadi, Da, Uda elok-elok pulo di. Jadi. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sege nah kini, Dang. Dang ka Payakumbuah, Tara. Apo acara? Di mantan undangan ka Adam lah. Ya. Ka ini minta. Elok-elok lah, mah. Jadi lah. Sabanta. Dah. Selesai dah. Mari dulu, ah. Assalamualaikum. Salam. Oi. Ha. Assalamualaikum, Ini. Waalaikumsalam. Bilo Ini pulang? Baru tibo cako pagi, Da. Pas bana kito sarobok di siko. Cek lai kan Uda nio ka rumah pulo. Uda nio maanta iko. Undangan a ko, Da? Ah, Uda ka baralek minggu muko. Datang dih. Jadi, insya Allah, Da. Ah, itu jo, Uda dulu urusan ka muko ko dulu, ah, Uda pai dulu dih. Iyo, Da. Ah, ini, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uda sayang, rilakan denai, tak mungkin kini kito jalani. Kasiah baampun, pagi datang baujan. Dek harok paneh, ribuik guruah nan tajalan. Kasiah kito, kasiah talarang. Ondeh dasa pasukuan, maafkan denai, bukan kito nan salah. Dek adaik mangko bapisah. Nisa. Ko gumonti, Nisa. Indak dah. Sa. Ya Allah, ari mode iko nah nasib. Ayo. Bukak, Jong.